mfana touchline Swavo vetari kota Wapapanta kara bloka udazevela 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 njakabona kokowele njaka mihlalo angikhatha Musune Airbnb Ibuke Remix ka ingi Kafanta why Horisa kere jamba remix ka ingi Kafanta Why? Horisa jamba ko mami lori Diabua ko atred v ko Diabua sosha njaka bona Diabua. meken kwa bora Welele. anya ke plaga Why? anya ko sata Why? hanwe meriana Ya ke titsubelang causa zenzu ke dotsa rebouncer ke tshwerele china le nyako jika backroom nyaka di lamza haro khatla ke di gangsta